Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün takımımızın tulumunu yapacağız birlikte. Tulumumuzu 1-1,5 yaşındaki çocukların kullanabileceği büyüklükte hazırlayacağız. Bu defa örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız için dikişli bir şekilde öreceğiz. Sadece bir tarafında dikiş olacak, onun dışında bütün olarak öreceğiz. Tabi dikişsiz örmek isteyen arkadaşlarım daha önceki videolarımdan faydalanarak tulumlarını dikişsiz bir şekilde de örebilirler. Şimdi kullanacağım malzemeleri de söyleyeyim arkadaşlar. Daha sonra birlikte yapımına geçelim. Kar topunun Baby Natural ipini kullanacağım. 100 gram ağırlığında, 200 metre uzunluğunda. 3 numara tığ kullanacağım. 3,5 numara misinalı şiş kullanacağım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olarak yapacağınız beğeni ve yorumlarla beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi hazırsak yapımına başlayalım. Arkadaşlar, tomurcuklu yaprak yapımını bundan önceki iki videomda ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. Zaman kaybı olmaması için ben yaprağımı hazırladım. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yaprak yaptım. Beden örgüm için şişime 110 ilmek atarak başladım. Şimdi klasik bir ters bir düz lastik örgü öreceğim. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve bir ters bir düz olarak devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bir düz bir ters klasik lastik örgü olarak ördüm. Şimdi bu sıramda yapacağım işlemi yapmanız gerekmiyor. Normal yine düzleri düz tersleri ters olarak örüp 18 sıra tekli lastik çalışması yapabilirsiniz. Ama ben bu sıramda, yani örgümün ön yüzünde bu sıramda tekstil tipi lastikte yaptığım başlangıcı yapacağım. Bu alt tarafın bu şekilde oval durmasını istediğim için. Ama dediğim gibi şart değil, yapmasanız da olur. Daha önceki videomu izlememiş arkadaşlarımız için yapılışını göstereyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Düz ilmeklerime takla attıracağım. Tersimi ördüm. Şişim arka tarafta bu şekilde. Düz ilmeğime giriyorum ve takla attırıyorum. Tekrar şişime takıp düz olarak örüyorum. Tersi ters örüyorum. Düzü bu şekilde takla attırıyorum ve düz olarak örüyorum. Terslerde farklı bir işlem yok. Ters olarak örüyoruz. Düzleri de düz olarak örüyoruz ama takla attırıyoruz. Şişimiz içeriden dışarı bu şekilde. İlmeğimize giriyoruz, alıyoruz. Bu defa alttan içe doğru getiriyoruz ve düz olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapacağım. Ters ters örüyorum. Düz ilmeğime takla attırıyorum ve düz olarak örüyorum. Dediğim gibi bu işlemi yapmanız gerekmiyor. Evet arkadaşlar, lastik örgümü 18 sıraya tamamladım. Şimdi tomurcuklarımın hemen üzerindeki haroşa dişleri şişimin üzerine toplayacağım. Sıra sonuna kadar toplayalım arkadaşlar ilmeklerimizi. Evet arkadaşlar, ilmeklerimi şişimin üzerine topladım. Toplam 90 tane haroşa ilmeği topladım. 110 ilmekle beden örgümüze başlamıştık. 90 ilmekte haroşa olarak topladık. Farklı da çıkabilir arkadaşlar, sizinki önemli değil. Şimdi benim 110 ilmekle 90 ilmek arasında 20 ilmek farkım var. Birleştirme işlemi yaparken bu farkı kapatacağız. Uygulamalı olarak göstereyim arkadaşlar. Tomurcuklu bölüm bu şekilde iç tarafa gelecek arkadaşlar. Lastikli bölümdeki ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi arkadaşlar ipi öne alıyorum. Ters örgü öreceğiz ama iki ilmeği birlikte alarak. Bu şekilde giriyorum ve ters olarak örüyorum. Tığ ile de yapabilirsiniz bu şekilde zorlanıyorsanız. Nasıl isterseniz. İpimi öne alıyorum. Bir buna, bir diğerine giriyorum ve ters olarak örüyorum. Kesme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. İpi öne alıyorum.
Bir buna giriyorum. Bir diğerine ve ters olarak örüyorum. Benim haroşalı bölümden 20 tane ilmeğim eksikti. Bu tarafta 110 tane ilmeğim, 90 tane de haroşa ilmeğim var. Şimdi arkadaşlar o 20 tane ilmeği aralıklı olarak karşılıklı kesmeyeceğim. Buradan öreceğim bir tane lastik tarafındayım. İlmeğimi ters olarak örüyorum. Ara ara bu şekilde yapacağız. Toplamda 20 kez. Benim 20 tane fark vardı. Sizin kaç tane ise ara ara iki tarafı birlikte örmeyeceksiniz. Sadece lastikli şişten bir tane ilmek öreceksiniz. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyorum. Önce buna giriyorum. Sonra buna 2 ilmeği ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapacağım. 2 ilmeğe karşılıklı giriyorum ve ters olarak örüyorum. Tekrar 2 ilmeğe giriyorum ve ters olarak örüyorum. İpi öne aldım. 2 ilmeği birlikte giriyorum ve ters olarak örüyorum. Şimdi ikinci ilmeğimi de yine ters olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın birleştirmiyorum. Ters olarak örüyorum. Tamamını birleştirerek giderseniz burası kısa kalacak, burası uzun kalacak. O nedenle yapıyoruz bu işlemi. Eksik sayınız kadar burada ara ara bir tane ilmek öreceksiniz birleştirmeden ki karşılıklı denk gelsin. Şimdi yine arkadaşlar devam ediyorum. Bir buna girdim, bir buna ters olarak örüyorum. Tekrar ipimi öne aldım. Bir buna giriyorum. Bir buna ters olarak örüyorum. İpimi öne aldım. Bir buna giriyorum. Bir buna ters olarak örüyorum. Arkadaşlar belki aramızda yedek şişi olmayan arkadaşlarımız vardır. Şişsiz bir şekilde de yapabilirsiniz bu birleştirme işlemini. Şişimi çıkardım. Onu da göstereyim. Bakın lastik ördüğüm şişimle buradaki haroşa dişe giriyorum. İpimi öne alıyorum. 2 ilmeği birlikte alarak ters olarak örüyorum. Haroşa dişime giriyorum. İpimi öne alıyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak ters olarak örüyorum. Haroşa dişime girdim. İpimi öne alıyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak ters olarak örüyorum. Aynı işlem arkadaşlar. O yüzden ille bir şişinizin olması gerekmiyor yedek. Arkadaşlar birkaç kez daha göstereyim. Sonra aynı işlemleri tekrarlayarak devam edeceğiz. Bakın burada tomurcuklarımızın hemen üstünde haroşa dişlerimiz var. Yerleri oldukça belirgin. Lastik ördüğümüz şişimizle haroşa dişimize giriyoruz. İpimizi öne alıp 2 ilmeği de ters olarak örüyoruz. Ters kesme işlemi yapıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Haroşa dişime girdim. İpimi öne alıyorum. 2 ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. Tekrar haroşa dişime giriyorum. İpimi öne aldım. 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Arkadaşlar aynı işlemi tekrarlayacağımız için videoyu gereksiz yere uzatmayacağım. 2 ilmeği birlikte alarak ters olarak öreceğiz. Buradan bir tane haroşa diğer şişimizi alacağız ve buradaki ilmekle o haroşa ilmeğimizi ters olarak keseceğiz. Aralarda mutlaka arkadaşlar kaç tane ilmek eksiğiniz varsa lastik bölümünde tamamlayın. Yani karşılıklı olarak girip ters örmeyin. Sadece lastik bölümünden bir tane ters örün ve o şekilde sıranızı tamamlayın. Şimdi ben de tamamlayayım arkadaşlar. Daha sonra birlikte devam edelim.
Evet arkadaşlar, örgümün ön yüzünü sıra sonuna kadar düz olarak artışlarımı yaparak ördüm. 110 ilmekle başlamıştık. Toplam 16 kez artırma işlemi yaptık bu sıramızda. Ve şu an şişimizde 126 tane ilmeğimiz var. Artık herhangi bir artırma da eksiltme işlemi yapmadan 126 ilmeğimizle örgümüzün ön yüzünü düz, arka yüzünü ters olarak öreceğiz. Şimdi bir miktar örelim arkadaşlar. Daha sonra birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, düz örgüye başladığım yerden itibaren 22 santimetre uzunluğa gelene kadar ördüm. Şimdi kesim işlemlerimizi yapacağız. Şimdi örgümüzün ön yüzünde 63 tane ilmeğimizi düz olarak öreceğiz. ...63 ilmeğimizi düz olarak örelim. Örgümün ön yüzünde 63 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi arka yüzümüzde 20 tane ilmeğimizi ikişer ikişer alarak keseceğiz. 2 ilmeğimi birlikte aldım, kestim. İlk kesimimi yaptım. 2 3 4 5 6 7 8 Şimdi arka yüzümüzde olduğumuz için sıra sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını ters örgü olarak öreceğiz. Ön yüzümüze geçtiğimizde tekrar kesim işlemi yapacağız. Bu defa diğer taraftan. Şimdi sıramızı tamamlayalım. Arka yüzümü ters örgülerle ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Yine ikişer ikişer alarak 20 tane ilmeğimi keseceğim. 20 tane ilmeğimizi bu şekilde keselim arkadaşlar. 63 tane ilmeğimin 20 tanesini ön bedenimin bir tarafından, 20 tanesini de diğer tarafından kestim. Şu an şişimde 23 tane ilmeğim var. Bu ilmeklerimi ön yüzümde olduğum için düz olarak örüyorum. Arka yüzümüzde de ters olarak öreceğiz. Tekrar ön yüzümüze geldiğimizde kesim işlemlerimize devam edeceğiz. Ön yüzü ve arka yüzü örelim arkadaşlar. Ön yüzü düz, arka yüzü ters olarak. Şu an 5 kesimi de aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Sadece ilk kesim sırasını göstereceğim. Diğerlerini aynı şekilde yapacağız. İlk ilmeğimizi örgümüzün ön yüzünde örmeden alıyoruz. İkinci ve üçüncü ilmeğimizi birlikte alarak düz olarak örüyoruz. Bir kesme işlemi yaptık. Şimdi sonda 3 tane ilmeğimiz kaldığında oradan da aynı şekilde 2 tane ilmeği keseceğiz. Dediğim gibi diğer kalan 4 kesimimizi de aynı şekilde yapacağız. Sıra sonunda 3 tane ilmeğim kaldı. 2 tanesini birlikte alarak kesiyorum. Sondakini düz olarak örüyorum. Birinci kesimimizi tamamladık. Örgümüzün arka yüzünde farklı bir işlem yapmayacağız. İlmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Arka sıramızı ters örgülerle tamamlayalım arkadaşlar ve 4 kez daha kesimimizi yapalım. Daha sonra birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, kesim işlemimi 4 kez daha tekrarladım. Şu an şişimde 13 tane ilmeğim var. Artık herhangi bir artırma ya da eksiltme işlemi yapmadan önlerde düz, arkalarda ters olarak 4 sıra öreceğim. Daha sonra lastik örgümüzü yapacağız ve iliklerimizi açacağız. Şimdi ön yüzü düz, arka yüzü ters olarak 4 sıra örelim arkadaşlar. Daha sonra lastik örgümüzü birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, 4 sıra düz örgümü tamamladım. Şimdi bir düz, bir ters olarak devam edeceğiz bu sıramızda.
Arka sıramdayım. Örgümüzün arka yüzünü deliğimizi açacağız. Yine ters ters düz öreceğiz. 2 tane ilmek ördüm. 3. ve 4. ilmeği birlikte alarak kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. Yine ters ters düz olarak örüyorum. Sıra sonunda 4 tane ilmeğim kaldı. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum ve yine düz ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, iliklerimizi de açtık. Şimdi lastik örgümüzü yine düzleri düz, tersleri ters olarak örüp devam edeceğiz. Toplam lastik sıramız 6 sıra olana kadar örelim. Daha sonra birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, lastik örgümü 6 sıra olana kadar ördüm. İlmeklerimi de ikişer ikişer alarak kestim. Şimdi arka bedenimizle devam edeceğiz. Ön yüzden ip takacağız. Ön bedenimizde ne yaptıysak arkadaşlar aynı işlemleri arka bedenimizde de yapacağız. Sadece ilk kesimde buradan biliyorsunuz ön bedende 20 tane bu taraftan 20 tane diğer taraftan kesmiştik. Arka bedenimizi 10 tane bu taraftan 10 tane diğer taraftan keseceğiz. Daha sonra baştan ve sondan eksiltmelere devam edeceğiz. Ta ki şişimizde 13 tane ilmeğimiz kalana kadar. 13 ilmeğimiz kaldığı zaman da yine bir ters bir düz klasik tekli lastik öreceğiz. Şimdi tamamlayalım arkadaşlar. Daha sonra birlikte devam edelim. Arka bedenimin kesimlerini yaptım. Şişimde 13 tane ilmeğim kaldığında bir ters bir düz lastik örgü olarak 6 sıra ördüm. Daha sonra ilmeklerimi ikişer ikişer alarak kestim. Şimdi bu yan tarafın lastiğini yapacağız. Aynı işlemi diğer lastiğimizin bitimine kadar yapacağız. Ve yine bir düz bir ters klasik lastik örgü olarak öreceğiz. Bakın arkadaşlar, bu kenarlardan her gözeneğin içerisinden bir tane ilmek alıyorum. Diğer lastiğin sonuna kadar aynı işlemi yapacağım. Daha sonra dediğim gibi bir düz bir ters 6 sıra tekli lastik örgü örüp ilmeklerimi ikişer ikişer alarak kapatacağım. Bu şekilde tamamlayalım. Daha sonra diğer tarafın yan dikişini yapıp aynı işlemi orada da tekrarlayalım. Ben şimdi tamamlayıp tulumumun son haliyle geliyorum. Evet arkadaşlar, tulumumuz son haliyle hazır. Askılar için toplam 4 tane tomurcuklu yaprak yaptım. Yönleri dikkat ederseniz biri bir tarafa bakıyor, diğeri diğer tarafa. Lastik kısımları iç tarafta. Lastiğime 7 tane ilmek atarak başladım. 4 sıra tekli lastik ördükten sonra 5. sıramda ilik açtım. Daha sonra 3-4 sıra daha lastik örgü ördüm ve bu taraftan 7 tane ilmek artırıp normal yaprak kurulumu yapıp yandaki lastikle birlikte devam ettim. Toplamda 2 4 5 tane düğme kullandım arkadaşlar. Şimdi arka tarafını da göstereyim. Tulumun tam arka orta noktasına bir tane düğme diktim. En son yaprağımı bitirdikten sonra yaprağıma ait ilmeklerimi kestim ve kenardaki lastik ilmeklerimi devam ettirdim. Toplam 2 tane bu tarafa, 2 tane de diğer tarafa arka bölümde ilik açtım ve aynı düğmeye taktım arkadaşlar. Dilerseniz bir tane buraya, bir tane diğer tarafa düğme dikip oralara da askılarınızı takabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.